Iya, Mister. Jadi tadi ada yang keluar masuk gitu. Oke. Ya, apa? Kita lanjut aja ya. Jadi, tadi saya dulu buka ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah kita bukan kita lanjutkan ya. Kemarin alhamdulillah kita sudah melaksanakan kuis. Nah, saya mau untuk hari ini saya akan bahas ya, yang meskipun belum ada yang belum. Nanti saya untuk susul, kemudian saya akan review gitu ya, review materi dari awal sampai akhir, dan berarti pertemuan selanjutnya kita unit test gitu ya, unit testnya dari awal sampai akhir. Sebentar. Oke, sebentar ya. Oke ya, jadi kita bahas saja langsung soal yang kemarin ya. Ya kita punya sebentar. Nah ini ya. Kemudian mungkin supaya cepat saya langsung saja copy. Saya screenshot saja supaya cepat. Maaf, sebentar. Ya, ini dulunya.
Oke, sebentar ya. Yeah, so yeah, let's start discussing the solutions. So which one should we start with? Number 1, 2, or 3? Dari nomor 1 dulu aja, Mister. Oke, menurut dia ya, boleh. Nah, okay, the nomor 1 ya. Sketch the graph of the following functions. Yeah, so yeah, here we have y equals sine of x, y equals cos of x, y equals sine 2x plus 2, and yeah, I warn you here that you have to be aware of the interval, yeah. So okay, for y equals sine of x, so yeah, we did this a lot. Yeah, but beware that the interval is not from 0 to 360 degrees, yeah. Okay, maaf sebentar. Yeah. Okay, so yeah, so first of all, sine of x looks like this, yeah. So it's shaped like a wave, and it starts from 0, and then yeah, the period, it is periodic with the period of 360 degrees, yeah. So if we want to sketch the graph of sine x from 0 to 720 degrees, then there would be 2 periods, yeah. So the first period will be like this, yeah, something like this, and then yeah, so one more time. Okay, mungkin saya perpanjang dulu. Yeah, so it's something like this. Oke, ini nggak harus bagus-bagus amat ya, cuma saya mau coba bagus mungkin. Okay, so 360 degrees here, and then we continue. Yeah, so we have sine of x from 0 to 720 degrees, yeah. And sorry, 720. Yeah, so that's it.
Yeah, so probably you can also add some. Yeah, so this is so you should add some more labels, yeah, like this is 1 and this -1. Yeah, to make it more clear that this is the graph of y equals sine of x. Okay. So yeah, from 0 to 720 degrees. Okay, for part B, y equals cosine of x from negative 90 degrees to 450 degrees. So yeah, so just like sine, cosine, the period of cosine is 360 degrees, and yeah, for cosine it starts when x equals 0. It starts from 1. Yeah, so it's something like this, and then it goes down like this. Ya, something like this ya. Ya, kira-kira seperti ini ya untuk cos dari 0 sampai 360 derajat. Okay, so from 0 to 360 degrees, it looks like this. And then, but again, notice that the interval is not from 0 to 360. Yeah, we want to draw the cosine graph from negative 90 degrees to 450 degrees. Yeah, so yeah. Yeah, so how to draw from 0 to negative 90 degrees? We just need to add, to continue the graph. So it's something like this. And so the degrees. Yes, this point is at x equals 90 degrees, and then and so on. Yeah, so for negative 90 degrees, it's similar. It's something like this. And then 450 degrees is just this is equal to 360 degrees plus 90 degrees. Yeah. So it means from 360 degrees we add 90 more degrees. So the graph looks something like this. Okay, so this is not a very good sketch because you can see here, this part is not level with this one. Yeah? So let me redraw it one more time. So I think it's better if I draw it from here. Yeah, from around here, yeah. From here and then 90 degrees. Yeah, something like this. Yeah. Again, this is not this is just a sketch. You don't have to draw it very accurately, but tapi tadi kalian bisa lihat ya ini ya, bentuknya kelihatan banget itu tadi, tingginya berbeda gitu, maka jangan sampai seperti itulah. Ini mungkin tingginya juga tidak sama, tapi nggak begitu kelihatan, jadi nggak masalah. Cukuplah seperti ini. So, and this is y equals cosine of x, ya. This is 1, and the lowest, the minimum is -1. Okay, that's for part B, and part C, y equals sine of 2x plus 2 from 0 to 360 degrees. Yeah, from 0 to 360 degrees. So, remember about the graph, the graph of y equals a sine of x
A times sine of bx plus c, yeah, plus d. Yeah, if we have a function or an equation like this, then A here will change or will stretch, yeah, will stretch the graph vertically or in the y direction. So stretch, yeah, stretch the graph in the y direction. Ini kalau suara putus bilang ya. Okay, and then B stretches the graph in the x direction. So in other words, it changes the maximum and minimum point, ya. So maksimumnya becomes is A times, ya. Jadi apa ya? Ya, maksud dan minimumnya itu jadi A kali lipat. Jadi kalau di sini 2 sin X, maka maksimumnya 2 kali lipatnya. Kalau di sini 3 sin X, maksimum minimumnya 3 kali lipatnya. Ya. Jadi 1 dan biasanya maksimum 1, minimum 1, jadi 3 dan 3. Gitu. Nah, ini seperti itu kurang lebih. And B here, it stretches the graph horizontally. Yeah, and it actually it's it's the reverse, yeah. So if we have so it stretches the graph horizontally or in y direction. In the x direction, sorry. Yeah, and actually, if we have B right here, then what will change is the period, yeah, the period. So the period will be, yeah, so the period will be actually 360 degrees divided by B, yeah. So yeah, I think maximum and minimum is A and negative A, yeah. Here the period will be transit. This one is it translates the graph, yeah. It translates the graph, or it moves the graph. In x direction, and D will give you also a translasi, ya, translation or pergeseran, ya, in y direction. So yeah, if you look at the equation here, it has sine of 2x plus 2, so it has B, yeah, B equals 2, and D is also equal to 2. So yeah, when B equals 2, then the period will be 360 divided by B, yeah. So yeah, let me put that over here. So here the period will be 360 degrees over 2, which is 180 degrees. And because it has, sorry, let me just rewrite the equation. So y is equal to 2 sine of 2x plus 2. Sorry, sine of 2x saja. Yeah. So we have a equals 1, b equals 2, yeah, b equals 2. So the period will be 360 degrees divided by 2. So we'll get 180 degrees, and
Yeah, here we have plus 2, which is plus D, ya. So it will translate the graph, or it will move. Ya, grafnya akan bergeser gitu ya. Akan digeser. Sorry, kenapa nih? Oke, maaf. Ya, sebentar ya. Yeah, so the period. Okay, period equals 360 degree divided by 2, and then oke, ini kenapa lagi ya? Oke. Ya, oke, sudah agak lagi. Ya, kemudian D-nya ini menggeser, ini tambah 2 ya, berarti kita geser grafiknya dua satuan ke atas. Ya. Searah sumbu X, berarti 2 satuan searah sumbu X. Dan, searah sumbu Y ya, vertikal. Searah sumbu Y. Nah, yeah, so yeah, so 2 units. Yeah, upwards ya. Oke, ini di saya saja yang nggak lancar atau ya kalau saya nggak lancar pasti di sana juga nggak lancar ya. Oke, maaf ini saya nggak tahu kenapa OneNote-nya nggak ngadat. Ya, gitu ya. Nah, jadi seperti itu. Nah, kita bisa gambar per bagian. Oke, sebentar. Kayaknya harus dipindah dulu. Kan udah oke. Kirim lagi. Terus sekarang. Ya, ya kita bisa gambar satu persatu ya. Jadi mulai dari sini, mulai dari sin X dulu ya, sin X dulu. Kita gambar sin 2X gitu ya. Jadi pertama kita tahu sin X seperti ini, kalau dari 0 sampai 360 seperti ini, lalu kita stretch. Ya ini boleh digambar, boleh nggak ya ini ya, dari awalnya. Jadi awalnya seperti ini. Ya, awalnya seperti ini. Kemudian kalau sin 2X ini berarti periodnya menjadi 180 derajat. Berarti kalau kita punya sampai 360, itu sudah 2 period gitu ya. Ya Allah.
Ya mungkin nggak begitu jelas ya kalau di sini, tapi ini pokoknya ini di sini sampai 367 itu sudah 2 period. Oke. Nah, terus kemudian tambah 2. Ini tadi baru Y sama dengan sin 2X. Atau ini baru Y sama dengan sin 2X. Dari 0 sampai 360 derajat. Kalau sin 2X tambah 2, kita geser ke atas sejauh 2 satuan gitu ya. Jadi nanti gambar akhirnya seperti inilah. Nanti dia naik. Jadi ini dari 0 ya, dari 0, kemudian 1, 2 berarti kurang lebih sini. Nah, jadi mulainya biasanya mulai dari 0, naik 2 satuan ke atas, jadi nanti dia mulai dari 2 ya. Dari sini. Nah, sebentar saya kasih titik bantuan dulu. Oke, maaf ini kurang. Ya, ini saya nggak tahu ada masalah apa ini menurutnya. Nanti saya, kalau nggak sempat kita bahas semua, saya buatkan pembahasannya deh. Ya, kurang lebih jadi seperti ini ya. Jadi ini tadi, ya ini mungkin harusnya warna lain dulu. Saya buat seperti ini. Ya, ini jawaban akhirnya seperti ini. Ini ya sama dengan sin 2x plus 2 ya, dari 0 sampai 360 derajat. Nah, ini juga mungkin saya hapus saja, saya buat garis khusus ya, untuk menegaskan bahwa ini belum finalnya ya, ini belum jawaban finalnya. Ya Allah. Ya, benar cukup jelas ya. Ini saya nggak tahu ini kenapa OneNote-nya agak kesulitan saya gambarnya. Pokoknya seperti itu. Jadi ini sin 2x seperti ini ya. Ini sin 2x, mungkin saya tekan aja. Kemudian sin 2x tambah 2 berarti kita geser 2 satuan ke atas. Nah, nanti jadi berada di atas sini ya. Berada di atas sini. Ini adalah yang bawah ini sama dengan sin 2x saja. Yang atas ini barulah sin 2x tambah 2. Nah, dan kalau kalian lihat di sini kan maksimumnya 1 ya. Di sini maksimum 1. Yang atas ini, grafik yang atas ini minumnya jadi min 1 tambah 2 berarti jadi 1 juga gitu. Maka ini nanti dia bertemu nih harusnya ketinggiannya sama nih harusnya, tapi ya saudara ya. Kurang lebih saja, kurang lebih seperti itu tadi. Dah, lanjut. Nomor 2, prove the following identities. Nah, ya, nomor 2, prove the following identities. Ini saya sebenarnya apa ya? Ya, ya langsung aja lah ya. Ya, tan X tambah 1 per tan X. Jadi nomor 2, yang bagian A, tan X tambah 1 per tan X sama dengan 1 per sin X cos X. Kita mau buktikan, kita mau proof pernyataan ini. Kita mulai dari mana? Bebas ya, boleh dari kiri, boleh dari kanan. Saya rasa tapi lebih enak dari kiri. Oke, nah terus gimana? Ya, kalau ada pecahan seperti ini, ada tan juga. Jadi ada 2 pilihan ya, bisa kita masukkan dulu tannya, bisa kita samakan dulu penyebutnya. Bebas, mau yang mana saja.
Ya, di sini saya rasa lebih enak kalau kita ganti menjadi sin per cos dulu ya, tan ya. Kita gunakan tan X sama dengan sin X per cos X. Maka di sini menjadi sin X per cos X. Nah, 1 per tan jadinya apa? Ya, 1 per sin X per cos X ya. Jadi kalau pecahan tinggal dibalik ya. Jadi 1 per tannya menjadi cos X per sin X. Nah, kemudian baru samakan penyebut nih. Nah, ini sin kali sin kuadrat, cos kali cos kuadrat, kemudian cos kali sin ya, bahwa jadi cos sin gitu ya, cos X sin X. Oke, sin kuadrat tambah cos kuadrat sama dengan 1 ya. Ini identitasnya satu lagi, sin kuadrat tambah cos kuadrat sama dengan 1, kemudian cos X kali sin X, ya sudah sama ya, tinggal ditukar. Sama dengan sin X kali cos X. Nah, sudah ya, cukup sampai sini, proof. Kemudian bagian B-nya, ya sebelahnya saja supaya tempat. 1 per 1 min sin X, 1 per 1 min sin X, kurangi 1 per 1 plus cos X. Maaf, sin X juga ya. 1 per 1 min sin X, kurangi 1 per 1 plus sin X. Nah, seperti itu. Nah, kita mau proof bahwa expression ini sama dengan 2 tan X per cos X. Oke. Ya, gimana caranya? Caranya pertama kita ubah ya. Ubah menjadi apa? Ubah menjadi apa namanya? Samakan ya, samakan penyebut. Ya, kita samakan penyebut. Ini berarti penyebutnya dikali saja. Penyebutnya jadi 1 min sin X kali 1 plus cos X. Nah, atasnya berarti 1 plus sin kali 1, jadi 1 plus sin. Kemudian kurangi 1 min sin kali 1, berarti kurangi 1 min sin X. Gitu ya. Nanti dirapikan lagi. 1 kurang 1, 0. Sin kurangi min sin jadi 2 sin. Nah, terus gimana nih bawahnya? Bawahnya kalikan atau jangan ya. Nah, kalau kalian lihat di sini, bawahnya ini, sorry ini masih sin harusnya. Oke, error lagi ya, saya nggak tahu kenapa ini. Oke, nah bawah ini dikalikan atau jangan? Bisa dikalikan bisa enggak ya? Tadi atasnya sudah kita dapat tadi 1 kurang 1, 0, sin kurangi min sin jadi 2 sin X. Nah, di bawahnya ini penyebutnya, kalau kita tidak kalikan, ya nanti nggak akan jadi cos X ya. Nah, di sini kita kalikan saja penyebutnya. Ya, karena kita tahu hasil akhirnya bakal jadi per cos X gitu ya. Penyebutnya ada cos X-nya, maka ya kita coba kalikan ya gitu ya. 1 min sin kali 1 cos sin. Nah, dan ini kalau dikalikan menjadi 1 min sin kuadrat, nanti jadi cos kuadrat ya. Berdasarkan identitas ya sin kuadrat tambah cos kuadrat sama dengan 1, berarti cos kuadrat sama dengan 1 min sin kuadrat, atau 1 min sin kuadrat sama dengan cos kuadrat gitu ya. Ini jadi 2 sin X per cos kuadrat X. Nah, cos kuadrat ini bisa juga kita tuliskan sebagai cos X kali cos X gitu ya. Nah, cos kuadrat X ini kita tuliskan saja sebagai cos X kali cos X. Nah, sehingga apa? Sehingga kita punya di sini sin per cos di sini ya. Sekarang kita punya sin per cos dan kita bisa gunakan lagi identity yang kita tahu, yaitu sin X per cos X sama dengan tan X.
Nah, ini jadi tan X ya. Ini jadi tan X. Berarti 2 per cos X kali tan X. Berarti 2 per cos X kali tan X atau 2 tan X per cos X ya. Nah, seperti itu. Ya. Ya, ini hasil akhirnya adalah 2 tan X per cos X ya, sesuai yang diminta di soalnya. So again, we prove this statement that 1/1 minus sin of X minus 1/1 plus sin of X equals 2 tan of X per cos of X ya. Pokoknya pernyataan ini sudah kita buktikan itu. Nah, kalau bingung kenapa ini bisa jadi 2 tan X per cos X, ini karena kita punya sin per cos di sini jadi tan. Nah, kemudian ini berarti menjadi 2 per cos X dikali tan gitu ya. Nah, ya, ini sama dengan 2 per cos X dikali sin per cos menjadi tan gitu ya. Seperti itu. Nah, kemudian kalau perkalian dengan pecahan dikalinya dengan pembilang ya. Jangan lupa itu. Nah, nomor 2 itu, nomor 3. Oke, saya siapkan kalkulator dulu sebentar. Ya, ini saya juga nggak tahu nih kenapa putus-putus begini ya. Ya, tapi bukan internetnya ya, karena ini di saya juga putus-putus, jadi bukan internet yang putus-putus. Oke, kita pindah dulu sedikit. Saya muncul kalkulatornya. Yeah, so number 3, solve the following trigonometric equation. Sin of x equals 2/3 for x from 0 to 360 degrees ya. Ya, ini saya tulis ulang dulu saja. Sin of x equals 2/3 with x between 0 and 360 degrees. Oke, yang kedua tan 2x sama dengan 2. Ya, cukup ya. Ya, tan 2x sama dengan 2. Kemudian yang ketiga tadi adalah cos 2x plus 30 derajat sama dengan setengah. Ya, ini abaikan dulu ya. Nanti insya Allah hilang sendiri lah. Kemudian batasnya dari 0 sampai 180 ya. 0 sampai 180 derajat. Nah, seperti ini. Oke,
Oke, mulai dari yang pertama, sin X sama dengan 2/3. Nah, berarti kita harus mencari sudut berapa? Sudut yang dicari adalah sin pangkat min 1 atau that. Ya, let's use our calculator. Ya, and remember to check the mode ya, whether it's in degree or radian mode. Yeah, so yeah, you can see it's D here. It means degree ya, derajat. Yeah, so yeah, to use sine inverse or arc sine. Yeah, again, look at here. We have sine and we have the small yellow sine to the power of -1. Yeah. So we access that by clicking the shift and then sine. Yeah, so we get this. Yeah, and you can use 2/3. You can use 2 divided by 3, or you can use this one. Yeah, you will get the same result. Sorry, so yeah, 2 divided by 3. Yeah, and this is not necessary, but it will be better if you put the parenthesis. Yeah, if you close the parenthesis. So yeah, there you go, 41.8 degrees. 41.8 degrees. Okay, but remember for trigonometry, there will be more than, yeah, there are usually more than one solution, yeah, for each, yeah, each equation, yeah. I mean, for like sine x equals to 1/3, then usually there are more than one solution. And how to find that solutions? We can use the graph to help us. So yeah, from 0 to 360 degrees. So it's just the normal sine graph. Yeah, so for, let's say 2/3 is over here. And let's say it's over here. So we draw the straight line from y equals 2/3. Yeah. And we know one of the solution is 41.8. Yeah, so the other one should be here, which is 180 minus 41.8. Yeah, so this one should be 180 minus 41.8. Yeah, and you can see from 0 to 360 degrees, from 0 to 360 degrees, there is no more intersection. Yeah, so there is only two points of intersection. So yeah, there are only two solutions. So x equals 41.8 degrees or 180 minus 41.8. Yeah, so 138.2 degrees. Yeah, so these are the solutions. Okay, number 2, tan 2x sama dengan 2 ya. Tan of 2x equals 2. So again, yeah, and I will remind you, yeah, I encourage you to, if the angle is not not just x or not just theta, then it's probably easier if you change the interval first. Yeah, so we have 2x here. So to get 2x, we just multiply this interval by 2, and you will get the interval from negative 360 degrees to
360 degrees, yeah, something like this. Yeah, and again, let's use our calculator to find the arctan or tan to the power of -1, inverse of tan, ya, of 2, ya. Pakai dana apa? Oh, ya, ya, ya Pak. Yeah, so we have tan to x equals 2, so we want to find tan inverse of 2. Yeah, and we get that this is equal to 63.4 degrees, yeah. 63.4 degrees, and then again we can sketch the graph to help us find the other solutions, yeah. Yeah, but be careful, again, be careful. Here the angle is not x but 2x, so here you should write down 2x, yeah, equals 63.4 and so on, not x equals, yeah, so it's still 2x. Yeah, okay, so we want to find 2x from negative 360 degrees to 360 degrees, yeah. So if we draw it, it will be like this. So from 0 to 90 degrees, yeah, you know, from 0 to 90 degrees, the tangent graph looks like this, and then it continues from, yeah, from below here. Yeah. So this is one period. Okay, this is one period, and then you can continue. Yeah, again, you go up here, and then you continue from down there. Yeah, this is 360 degrees. Yeah. So yeah, from 0 to 360 degrees, we have two periods, but here we want to have from negative 360 degrees. Yeah. So in total, we will have 4 periods. So again, just continue like, yeah, so probably it will be easier if you draw one curve like this. Yeah. Yeah, something like this. So this is 0, this is 1. Negative 180 degrees, this negative 360 degrees. So if we have tan to x equals 2, then it will be around here. Okay, sorry. Yeah, let's say it's around here. And we draw the straight line y equals 2. And we can see that there are 4 intersection from negative 360 degrees to 360 degrees, from here to here. We have 4, sorry, not this one. 1, 2, 3, 4. Yeah. So yeah, the first one must be 63. I mean this one must be 63.4 degrees, and yeah, for the other angles, it's pretty easy for tangent because you just need to add and subtract by 180 degrees. Yeah. So yeah, 63.4. Then the next
one here is just 63.4 plus 180. So so this is just just 63.4 plus 180 degrees, and then this one is 63.4 degrees minus 180 degrees, and the last one will be the last one will be this one minus 180. Yeah, so yeah, we can also say this is 63.4 minus 360. Yeah, so berapa saja itu? Okay, so because we don't have much time, let's use the calculator again. So 63.4 minus 360. So negative 296.6. Negative 296.6 degrees, and then the next one will be negative 116.6. And then the next one is 63.4, this one. And the last one will be this plus, yeah, this is 243, yeah. Yeah, okay, so one more step, this angles by 2, yeah, so x is equal to, yeah, let's divide by 2. Sorry. Divide by 2, 58.3, and then yeah, it's this one, yeah, 58.3. Yeah, this is not very hard actually. Divide by 2, 148.3. Negative, yeah, negative, and then next one will be 1.7, and the last one will be 121.7 degrees. Yeah, so these are the solutions. Okay, for the last one, yeah, it's pretty similar, but yeah, so the last one is pretty similar with this one. So you have cos 2x plus 30 degrees. So I encourage you to change the intervals first. So first we can multiply by 2. So x is between, sorry, 2x is between 0 and 180 times 2, yeah. 360 degrees. And then if we add by 30 degrees, we have 2x plus 30 degrees is between 0 plus 30 degrees and 360 plus 30 degrees, 390 degrees. Yeah. So yeah, this is it. And then yeah, so let's find all the solutions. Yeah, for this one, it's not very hard, even if you don't use your calculator, because
1/2, yeah. So this 2x plus 30 degree will be a special angle, which is 60 degrees, yeah. So yeah, if you use your calculator, you will also get 60 degrees. And so cosine inverse of 1/2, yeah. 1/2. Yeah, so 60, yeah, 60 degrees. And then again, you can use your calculator. Sorry, you can use a graph to help you solve the other solutions. To help you find the other solutions, yeah, the remaining solutions. So cosine graph goes like this. So we want the cosine graph from 0. Okay, not from 0, from 30 degrees to 390 degrees. Yeah. So let's just start from 0. Yeah. So this is 360 degrees. So to get 390 degrees, we can continue a little bit further. Yeah, somewhere around here. Yeah. Yeah, somewhere around here. And then, yeah, let's start not from 0, but from here, yeah, from here. Yeah, so it goes something like this. Oh, sorry. Yeah, something like this. Yeah, so from, we want the cosine to be equal to 1/2. And so we take this line, this straight line. Oh, sorry. Yeah, so it will cut the graph at 2 points. So there are 2 solutions. And even if you're not sure that there are 2 solutions, if you're not sure whether it cuts the graph in the end, yeah, whether it's like this or like this, yeah, it might be like this, yeah. You can check by the solution, yeah. So you just go a bit further, yeah. Just try to find the next solution. Okay, so let us. Oh ya, oke sudah habis ya. Sorry. Oh sorry. Ya. Ya oke, saya ini ya, saya tutup saja ini. Saya langsung ke solusinya. Oke, jadi berapa saja? Ini pertama 60 derajat. So the first one is 60 degrees. The second one is 300 degrees. And if you check, sorry, this is 300. So 2x plus 30 degrees will be 60 degrees or 10 degrees. And if you check here, the next one will be 360 plus 420, yeah, plus 420, which is already past the interval, yeah. So it's not included. So the first one is 60 degrees. Yeah, the first one is 60 degrees. The second one is, this one will be 360 degrees minus 60 degrees. The third one, if there is an intersection here, it will be 360 plus 60, yeah, which is 402, and it's not included in the interval, yeah. So we can skip this one, and then you can find that x equals 15 degrees or 135 degrees. So yeah, this is the solution.
Yeah, so thank you for today. I hope you can understand what I explained today. And ya, buat yang belum, nanti sore ya. Insya Allah nanti sore saya, ya terus siang bisa nggak sih? Atau nanti saya ini aja ya, saya tanya aja Jeffrey, Insya Allah. So see you next week, Insya Allah, with a new topic. Yeah, and I will post something probably today or tomorrow in Google Classroom for the next topic. Yeah. So yeah, see you next class. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.